Lungdamna Lai Siangtho, Luke Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 19, a neu 1 pan 10 ciang. Jericho khuapi ah Jesu lut a, khuasung nawkin a paisuak hi. Tua lai-ah Zakheus kici mi khat a om hi. Amah siahdongte makai khat hi a, mihau khat zong ahi hi. Amah in Jesu kua ahi hiam cih mu dinga hanciam hi. Ahi hangin amah a tuntom ahih manin mihonpite hangin mu thei lo hi. Tua ahih ciangin amah na matai-in theithek kung khat tungah a na kah hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in tua lai tawnin pai ding ahih man ahi hi. Jesu in tua mun a tun ciangin amah ento in, Zakheus aw, a manlangin hong kumsuk in. Bang hang hiam cih leh tuni-in na inn ah kong tam ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Zakheus kum mengmeng a, lungdam takin Topa muak hi. Tua thu mipite in a muh uh ciangin, mawhneipa inn sungah zin a tung hi, ci-in a zahko uh hi. Zakheus ding a, Jesu kiangah, Topa aw, en in, ka neihsa a lang mizawngte ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin ama neihsa ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih inn sungah hotkhiatna hong tung hi. Bang hang hiam cih leh amah zong Abraham tapa khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh mihing Tapa in a mangsate zong ding le honkhia dinga hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.